media kok Tripura, media Haping TV, এই বাকি যে media tongnai dong no, এই dupor jorani hambai. Ini kisah kok firok nani, ngiakai ba feedback rinani bagai, norong ngamaring mani, এই norok oro fai sungno kabaris khaimani bagai nongno paiplaya hambai ei jibani jobani jibaya pharo kok hingka hingke jengsinai kok hingka hingke miyawo tei salkisa sekang kaisa media ni bisingtei social media ni bisingtei जों नुगै sini ATTF All Tripura Tiger Force Returnees Group ahia khaifa thanai 4 September lai thangnai 4 September 2024 je India government bai tei Tripura government bai peaceful accord khai phainai जों ATTF tei NLFT oro जों ATTF simino kisa kok firoknani bagai ngiakhaiba feedback rinani badei nongno ringmani ang puilawono mokok sanamu sungu sini Tiprasa rangsak ni Tiprasa takok tei bukok sungno borok bo hingkana mota mungkha dofani samung khainai rok kisa khaino press meet pho lama ka solai pho abo tamno nungna selekhna ang nongno mo media ni bisingtei kasanam sungo kisa Tiprasa rangsak ni Tiprasa ro nor khalok di man thaino manani hingke norok bo saimano bo haikai nahannan nang aboni bagino जों jora jora lama kasu road block khayo keba khaiba जों गोबांमा line department government of Tripura koimung blai rok जों daily nori dong tabo orang tekisa clarification khainamu sungo sinimo 4 September 2024 je peaceful agreement ba accord khai phaimani aro duita option tongo kaisa hingkangke NLFT te kaisa hingkangke ATTF ba All Tripura Tiger Force duita option ar duita option ni bisingo NLFT ni tinta branch tongo kaisa kai BM Biswamohan Deborma te kaisa hingkai Porimol jeta PD hino phankrak bini bodol te kaisa hingkangkai uri original NLFT original group Prosenjit Deborma ngiakhaiba hastepa hingkai abo mo 2024 4 September ni agreement ni borok tar mane na NLFT ATTF kaisa nok kaisa ni borok phiaba group khai phia alada alada naharmu ekoto khai to thansano manna bo thansano nai phiaba agini naharmu kaiba kisa phelayo tongthani cha thani da tabo kisa nukjaka kisa sekang Mr. Koklai Joy Tripura bini bumungang apti nongna Koklai Joy Tripura bo NLFT ni army no ba cadre no na NLFT hin sakai na samni group ate hai kokau gai जों samni group ni chat nai mani bo hingkangke PD ba Porimol Debormani group bo sini ATTF no ba sini accord ni president ba supremo Olendro Deborma bono bo kok samani tongo bo phayoi ano ba bo clear ma khainai tanggai sungno muti hinana
tam hinna nang abo bo clear khaya engkai chung naikha chung aro cheri naikha thanai borok 18 আগস্ট হাতাই কতর লামাবো এই সাধুপাড়া রেল স্টেশন রুট ব্লক খাইমানি আরো আবনি সিকাং ব্লক তাং খাইকা কুমারী মধুতি রূপশ্রী কাইসা প্রেস মিট খাইনা নাইকা আউ মিস্টার ককলা জয়তিপাড়া হিনমানি আবল bo hingkangkai chingcheri naimani পরিমল দেববর্মা বা পিডি bini group ni borok hingkai bini lai thangjak pas background angkisa nongno sanai botika saimang ka sungmo saimaya movement khaina to jotoni no অধিকার tongo movement khaimano sung sabon saglak nang khaidi khayaba hinglo ta khaidi bingla kok khai sini president no bo মাজরা bermani bongnya bodolo sini ATTF ni cadre tongku sing seri naikha aro kuno cadre sini borok grei engkangke sini kok engkangkai tangni Mr. Kokla Jonati Prano moti office ta habidi borok ya sini to borok ya bo sini ATTF ni borok ya bo NLF ni PD group ni borok abo sing clear engkha betike clear engkha mani kok engkai bongni president পরিমল বাই কক সালাইয়ে जों সাইমাখা যে ব মিস্টার ককলা জয়তিপুরা ব NLF ni PD group ni borok engkai bongni president da porimol mochang da porimol bo singno bini pas background light thangmani background box singno kisa sai khanari mani abo angrong no kisa sanai abo sini ko gya abo bongni president ni koklai জয়তিপুরা bo 4 তারিখ সেপ্টেম্বর 2024 bo koklai জয়তিপুরা bo bini army no hinai bongni president পরিমল দেববর্মা পরিমল bo singo saikhanarika bo bai kok salaika sing kok salaima ulo saka tamini saka bo 4 তারিখ সেপ্টেম্বর 2024 bo agreement khaipro bo botong bo kering ya tongo bongni president so tongo bo tong phano bo agreement khaimani yagulo bo tewaisa bangla hawo kipili thangka bupro kipili thangka hangkai নভেম্বর 2024 নভেম্বর 17-18 হিংসাও 17-18 আপro botam khaika akokla জয়তিপুরা ইউনিফর্ম সুmboi silai romboi bo SB special branch Tripurani HIB central ni intelligence branch tok no bo photo rohak iko naidi ang tabuk bo bisingo tongko hini abo bong president ni kok do gangkai apru hongke tam hakya sini mo agreement no peaceful agreement accord to sijak tongo tong kesango phaioi tewaisa kifil thangka hangke abo law in order ba ain tong deso ta ain tongo সংবিধান tongo deso ngane সংবিধান tongo aboniti bono samung krak samung ni jaknai abo sijak tongo serai ke sijak tongo bo second time nang peaceful agreement of hayoi nang second time nang teisa revolutionary ba nang silai bolong borok jata hinusin borok bolong borok thanbade nang ati khaimangla engkai abo aini yapri romjaknai obai kai ekdom clear sijak tongo engkai bo a samung no khaikya bo bangla hawo thangai bo teisa uniform rok sumboi silai rok muya kuni bo oroni intelligence branch ni state ni te central ni borong phunu rok nai di engka bong apro ketam khaika intelligence branch ni borok brong ni president borong ganang porimol ringkha ringgia kuni ko nai di nin borok da nin agreement to tong engkai agreement to tongo engkai agreement bo engkai botang khaika moto agreement to tongo engkai to or sijak tongo ning agreement of hayoi nung tewaisa silai rom maya
rong hangke aboni te kaisa ain tongo a ain no nini uporo phinjak nai engka botangka bo abo phunungman yagulo bono tam hinai Indo Bangladesh by Tripura border Gobindobari hini kaisa jaga tongo Buddharam Chaudhary abo border ni mung khata ko aro bono naimo thangro bono arrest khaya kunoi bono Dolai district Ambassa kuto bono refer khaya engkai botabuk bo belo tongko bini ki akis payakku akis kethangsiku bo trial tongo mane court ni trial tongo mane kok tamba bo a case ni bo phiok ja ko release meyak ka bong ni president sungote bo koksil saka obo a koklai joytipura Mr. Koklai Joytipura abo rang hajar rang thumbui chalai jak bini logi sabotong kanti mara khini khoroksa tongo te khoroksa abo bong president samani kok sini kok ya kanti mara khini khoroksa tongo bo bai kini khe rang thumbui chalai abo rang thung chak dongpu bong president samani ai abo tam khaba no ko tiprasani badi sam khaina thango sam kaham no khai phekya norokle rang thumbui chawai kri boro rang thumbui tam angka aboni bagino bono party ni bono discharge maro horo abo kisa party ni jotoni party ni no rules te regulation tongo yasa party ni no aboni brongni bong সংবিধান brongni bo সংবিধান tonga chini bo সংবিধান tongo India ni jemon সংবিধান tongtoi chini bo kaisa সংবিধান tongo etf ni angka bongni bo সংবিধান tongna a সংবিধান nai yakonoi aboti hingke bono discharge kai rohjak bo kuno party ni borok yatabo botabo ekot ni borok boya rang kaya sumu omono sari je Ramadan nai je bo Bangladesh thangkai kaisa je ekor ni bade no ekor khebo tongo kaisa bo ekor no yakarei bo kaisa Bangladesh thangkai oba khen jera sumui silai balai bo je tongi mani je kaisa bo sakhin post pai mani ke tapu pini pagim tam madra jak bano ni thaktai মাজরা তো সিনতাম রে নাই আইন তো নিয়া দেয় bo bono sabda gi wate ke thanga abo kono no chari janai abo naji do bo SB ba HI birang bo sahar kapo ang new ketal kaisa party khulok kai ko naidi ang tong khotabo waing naro ni ke kota gi rohon do kun kuriara sabo dagi bo abo bini individual bini abo bosak saisung ni engkai bo Gobindobari o ang Chaudhary para hi thakamo ei Buddharam Chaudhary para bo arrest nga engkai botabo convict bongsugya ko bo trial taka putni trial tongo ain ni bising tongko botabo bo arrested boroksi kotabo bo asini akoto sijak tongo obai kai tewai sa jodi borok kipil thangkangke abo romjak nai bo a ekoto te kerei bo ketal khai bo dono mazrai jak nai ain ni bisingte engkai aboni wansung mani bising tike chingphayo bo ekoto kori emna khai bo ageo ekoto tongnani Koklai Joytipura to engkai abo brongni jotono ei tam hinai ei boni president ni kok te thaisa kok engkai chini attitude norok saimanu chini bising agibo saimana chini pass background dofani samung khaitani north east no jotoni kaham discipline ni bising tipano romdi tongthani chathani pa romdi kaham abang saksasung sing out khemeya do samani se buikok samasi hingkai kok ngangkai chini o attitude bo naidi chini moto brongni to tinta group tongo chini ekta si oron bising tam haika u je Koklai Joy attitude bo tongo hin samani attitude bo tongo hin samani जों abono chair kha chini attitude khoroksa pan ar krei chini already list tong tongo जों naikha krei engka aboni ulogo sabu tong aboni ulogo sabu mekha aboni ulogo sabu yosa abo tongo isa khoroksa MLA tongo khoroksa MDC tongo tam lab manai bhai hamjangma krei thansa krei engka hamjangma bo krei akisa sani badi se
nini aning lai tong kan man khana si nai di abani ko kisah sa neng Agartala rago kuti taka phayo punu dakhana sini kai kisah sa rang ni badis যে থাকি সামনে যে কক যে ত্রিপুরানি যে কক বিনি কম সাতানি থাকি সামনে যে বন ফানি তনে যফাক তংনাই এমডিসি এমএলএ phamano khoroksa MDC pan tongmano khoroksa MLA phan tongmano abo sini wansuk manisi ba internal kaisa sini bo ngo tongle ati phan nangmano himanisi yo sanai pan tongnai mekhangna pan tongnai ফটো tok মানে উঙ্গু ইয়াতা do ei obono okok no sung feedback dikha hiroka naidi Mr. Koklai Joy Tripura neng wansuk di bai takuk wansuk di hansa khai hamjak mani bising di hansa khai tong na dia haino ereng bui beta muni jakdi bui beta mun jakdi neng attitude nong ni bising go tongbo hungkang ke neng sengno list phunung na nangnai neng clarification dina nangnai ingyang ke সংবিধান ভারতবর্ষনি সংবিধান নীতি আইন তঙ্গো ল ইন অর্ডার তঙ্গো আবনো जों ताम खायमान जों नायनाय आबसे जों साना नायमानि खाय इनका ताबुक जे नर प्रेस मिट खालायमोन तिनि मेन एजेंडा मुलुं खावमोन जे कल जे त्रिपुरा और एटीटीए तंगो नर प्रेस मिट बाखायो क्लियर ताबो एकदम क्लियर दा बनो अबनो साव एटीटीए तंगि हागत नर प्रेस खाने अरे जानजानि नक नि ব্যাপার ni nong ni ব্যাপার ang tahi ni enterfere khaini ba ang tahi ni ko nai ba salai to manu atita sini wansung kan ne bo akok la joy Mr. Kok la joy nang atiro tangdi wansuk di kutukai wansuk di nang attitude kerei attitude jodi tong ang kai nang hununga nangnai sabotong nang abo sana nangnai abo ke sini puila bokok paithak bokok first to last simani kok takok oro ang soyong tabuk sini ketal central committee ingya khaiba executive committee ang general secretary ngkai ani yagra tongo ani hingkang kai Debborma Biplop ngkai ani yagra phasing tongo sini executive body ni kaisa most senior member Mr. Bhanutati Elias Sanjoy sini yango tongo most senior party songsanai borong bisingtina party songsa jago Mr. Benjamin bomong original bomong gangke Monoranjan yango tongo most sini borong party songsanai bini party o bomong gangke Jomland original bomong ke Noni Gopal tai nong college formation na oro sini tongbayu sini langsakni cobani takugro langsakni cobani takugrong hunai sini bisingli gobang ma botai thaijak to manna buyabno feelings khaimia pano sini hani bororo salsa feelings khaimanai bakung tinera bising ti busuk buthai tabuk acha last kaisa kok sumong ang tongai bo je norok ni ekor je khlaimani attitude and NLP যে একট খাইমানি কেন্দ্র সরকার বাই কেন্দ্র সরকার তে স্টেট গভর্নমেন্ট কো ও যে একট মানানি নি খামানে তাবুলো তি ইয়াকো আবাহাই বুসুরো দ লেনো বুইতো কম সাও আবো নাইদো mo hangkangkai kaisa time table khajak tongo time table himata mo jengno agreement khai phai prosine ekoto sijak tongo 4 years mane bisik broi ni bisingo nong ni man thai sengri painai times khajak tongo kintu phiaba times khajak phana chinara article tongo 26 article tongo to bangma tongo tebo abo asuk sadia ei जों जोंनि जे 250 करोड़ सानाता हाय जोंसिउ आबो 250 करोड़ नि बिसिंगो आबो प्रोजेक्ट अलरेडी प्रोजेक्ट सबमिट खाइबेका प्रोजेक्ट सबमिट इमप्लिमेंट तंगो फाइनाइ सालनर नुकनाय ओ 2024 नि एकर्ड खाइ फाइनाइ रंनि बथाय किसा साबान बथाय नुकनाय
Aro baksakai tabu je nuk tongmani ta jang bo nugo tai jonata public sijang de borok bo nugui tongo ba sabui bo tongo je ekor tongo man no baksa o politics khani rok abo rok no sus khai abo rok kok khai borok kari hoi oba ke party rok thana tongmani obo hai bo ati angno kok thaisa sawano sini dofa hate dofa ni samung khaine ke jeng gabangma salni simina ani umur tabu 52 years ago ang nugmani ani objarang nugmani sini dofani problem khai dofani leader roksi dofani problem jesa problem phanang thong political problem phanang thong social problem phanang thong economic problem phanang thong or others tekuni problem phanang thong abon main problem kangkai leader hindi tongnai roksi political leader rok hin tongnai rokse borok se sini dofano part khayo divided role khayoi khayo abte bisi sadia abo political lining thang do aipana tongmaya ma sawo nugnai teruk teruk singmo khuluknai sini yakoto tongo kebangma point tongo abo sekang saka buiko kotor nai emne si baksa saje anjak tongbaina do asungno